Meanwhile ebintu tubikozese gye. Eh, ebintu esabuuni tekwasa ne- kuba yabire negura 4000 hati ekagura omutwaro then okagumizamu okaheza kwozya sabuuni okagireka omu baafu Wa- wanyetegyereza Eh, o- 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 eh, eh, noba noyozya eh, eh, gye- kwata gye kwata gye shukaari kwata gye omwonyo wanyetegyereza after all mwemanyize kutandika kunywa shukaari nkye after all shukaari nomugimayo nayo tandika kunywa nkye Eh, ba- nimumanya ngu ebintu ebimwe ebibongize ebeeyi byo byonka nibyamagara g'abantu abantu bakahugira aha- aha nankani aha shukaari kwonka omwonyo gwo guri very dangerous kukira shukaari if you didn't know yes so ebintu byona nibikyendeza omwonyo nawe wagukyendeza noyamba noyamba amagara gawe shukaari wagikyendeza no noyamba amagara gawe yes ebintu byona mubikwate mpora Ai, amashanyarazi amaizi manya nitushiisha wara economics tiza ku- tiza okushomera economics na eh, eh, bagume bazitandikire omu P1 Eh, nyowe naba minister education ngira ngu economics eh, baby class Eh, baby, baby class O- ak- omwana bamwegyese wakyetegyereza bamwegyese oku aranywe oku atashemereire kushiisha shukaari oku arabiike ebintu bye yaaba naaza aha ishomero A- a- ate omwana a- akure naamanya kusevinga ebintu by'ahaka yes hati as, as I talk now hati tizaba shaaha ishatu kwonka niinyenda kugamba kandi abantu mwena timukabyamire hamwe mukiri aheeru but do you need all those lights amashanyarazi goona iwe muzeeyi hati iwe oriyo nondeeba imuka abaana baawe boona hati okubareebaho ninga abamwe abaana tibari omu kihumuro ekishengye ky'abaana kirimu barubu ebinaabiro byona bishatu birimu barubu wahurira sitooha zoona zirimu barubu edirisa yoona eriho barubu zoona ziriyo nizaaka that's money. Amaizi omu pakureta gatabura gaasa pakureta yarugaho eriyo neeza kugaruka kwegarizaho. Heater imwe abaine za heater maawe za heater zoona za heatinga you know all that is money. Bariyo nibasavinga uh, you can imagine abantu batunga break, uh, evening tea banywa chai shaaha emwe bagiriiraho omugaati bagiriiraho amahuri maid ariyo natebekanisa kwihura shaaha ishatu ebyo n'ebyokurya nimuza kubyata yes now ebintu ku biraabe bitembire ati iwe nyine eka ya dressing abantu baawe abantu batandike kukozesa gye ebintu ahabw'okuba ebintu nitubishiisha kandi tibakoze abakazi nibashiisha abashaija bashiisha itwe abashaija nitwe tutakushiisha twenka hati abakazi boona bayombire itwe abashaija nitwe tukukwata gye ebintu wahurira yes Amaizi nomara kuba oyozya aha otaaha otaaha ebaafu ishatu otaaha otaaha oyongyeremu sabuuni onyumunguza ohanika. Aho nooba no economizinga sabuuni ahakuba sabuuni etembire wahurira. Then shukaari nayo nywa hafu hafu, akoonyo iwe ebi ebintu noobigaya, noobigaya iwe nooreebareeba ngu tibikukanga but waaza kubigaita okwezi nooba osipendingire esente nyingi. It is like airtime. Airtime reka onteere orukumi, reka onteere bitaano, reka onteere 3000, nyenda ezi esente zo ozigaite, it's a lot of money, noshanga ori emitwaro 30, emitwaro 30 hariho okwezi notunga zingahi boss? Oshanga maid nateera ahabw'okuba nateera rukumi mpa bitaano, oshanga omu kwezi esimu ye nakozesa emitwaro 6 kandi okwezi bakumuha emitwaro etaano, siiba aho otegyereize twariire, nikwo ndikubireeba. Iwe? Noobireeba ota? Oku mbireeba yaaba neekuhikibwaho Kituzu Drink hamwe na Haze Recreation.